Aijja video gán hámaka please meherbani gorí share goijjó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze ze durot asó, e durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aijja Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu aijja ekkán en video ainní de, onorattú video gán sailé foijjonto kúci lagibo, sailé foijjonto gom lagibo. Ar tui ke video saá dekíle perecani yó lagibo. Endilla ekkán taijukka mamala ói zaibo. Hítalla hámaka video gán dusra báindor hañsé share goríba. Ar video gán cúruttu foijjonto last foijjonto hámaka saiba no. Ar video gánor mazé ki hoódde? Keén taijukka video, keén perecani video, ar keén kúci video, keén de kago video gán só sai mar báiyain. Muhammod Jalal báiyor torfóttu one biyaramolla video tulila de untú one thiañ hodún gosi faiyó de? Thiañ 10,000 thiañ faiyó né? Hó thiañ? 10,000, 1000 tuáñr maáre goni do sai. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, hát, añctho, no. Foila sátor mazé ekkán kúcir video óiye de, ek lombor kúci óil de, ibá uggúa biyaraimma. Abar aiccé de 2025 or mazé notun. Táke de foriyar góror mazé. Biyaraimma uwá nakot ekkán thím giya gusto bara óiye, ar uggúa thím ar óiye, galor bútore thím ar óiye. Onorá video deikkó. Yá kóiye Allar wassé Rohingya baf báiyain maa boinainottu Allar wassé modot sail. Endilla onorá video lafaiyó de asé. Allar wassé modot sail de ére. Malaysiar zobinottu ze uggúa niki Muhammod Jalal bái. Tá uggúa Allar banda Rosulor ummot. Allar Rohingya baf báiyain maa boinainor modot goríya, sukor faní fusíya. Tái bái uwáye biyaramma niki perecani laki, fet thuriyóre, tár amodonittú, alhamdulillah, 10,000 gua thiañ, Bangala thiañ 10,000 óile hom no mar báiyain, 10,000 gua thiañ. E bái uwáre sódka goijjé, onorá yó bái ibáye goni loi de yián onorá deikkó. Tesara lombor mazé perecani video honnán, perecani hotá hoiyé de. Endilla perecani, endilla hoctó, ze nakottú niki niyác fela foré, nak híba uggúattu niyác felai no faré. Ze galottú niki hána faní há foré, nuwás foríbar cómot kerat ókkol fora foré, Kuran Córif fora foré, ze galottú niki abas neile, e gallanottú uggúa thím ar óiye de yián zibá bái ottú abas no neile. Ze siyara niki saité fosón lage, héndilla ekkán siyarar mazé hottó uggúa thím ar óitte. Tóile saité óile aññí edde onorá di faittó. Allah añáre rahám goijjé. Yián Allah homot de mar báiyain. Ekkán perecani video. Ar tesara lombor mazé mar báiyain, ar ekkán kúci honnán. Ze uggúa báiye niki modot goijjé, zibár nam niki Muhammod Jalal, Malaysiar zobinottú, táiye ze 10,000 gua thiañ Bangla thiañ modot goijjé, 10,000 gua thiañ sódka goijjé. Táilla de tár bibi baiccálla, tár egana uccílla, maa bafolla Allar wassé dua goijjúm. Kibá dui mikká suwab loi diya. Ekkán óiye de kúci zahér goijjé, ar ekkán óiye de perecani zahér goijjé de. Yiánolla buli, aññí edde one, híya uggúa maa baf egana uccílla, modot gorí no faillé óbain dua gorí no faijjúm, musolman hásiyote dua goijjúm, Rohingya baf báiyain hísafe dua goijjúm. Ar aññí edde one miliyóre dusra báindor hañsé video gán share gorí no faijjúm. Share gorónor zoriya zodi Muhammod Jalalor héndilla báiyaindor átot zodi foóñiccé de ói tákile, e bái uwá zodi ar kessú zodi modot fadde ói tákile, aññí edde one suwabot baki no óiyum. Eén Romzan Córifor mazé Allattú honó suwab homi no tó. Yiánolla buli video gán dusra báindor hañsé share goijjúm. Ar uggúa báiye cúkuriya goijjúm ze uggúa niki Muhammod Jalal bái. Onolla hás gorí cúkuriya. Hás gorí cúkuriya ada gorí. Mar báiyain biyarammare diyé de 10,000 thiañ. Ziín niki añáttu yar age añára video mazé hoiyí. 200or óba maiyafuain leis dile, hócam sára maiyafuain notun aiccé dindilla maiyafuain dóre 50, tin zon foijjonto añáttu maiyafuain iftari di no fari táigil goi de. Endilla hodún femili asé en hoilam de. E hítara héndilla femililla, kuri femililla, yá diya 10,000 tiya. Endilla video báibar sóil diyé, yá ki kráusoi diyé, istai ókkol, boóut dila sis ókkol diyé. Héndila sis ín sódoilla attempt diyé dé, zat diyé dé héndila video. Onorá hásá edde háile video update diyum. Hás gorí tálla hoóidde, báiye báiye uggúa modotgar, héndila gorib maa bóinain, babbáin sukór faní fusíle dé héndila uggúa bái. Tóile íbaye zodi añárar maa bóinain sukór faní fusíle dói tákile, híbar ekká sukór faní añára fusí noloiyum, íbar maa baf egan uccí sukór faní añára fusí loiyum. Honnán, yá goi uggúa Allar hañsé hañdi hañdi dua no mage, yá Allah añár guná maf gorí de, añár maa bafor guná maf gorí de, añár fuain aindor guná maf gorí de, bibi baccar guná maf gorí de, na hañdi hañdi Allar hañsé dua no mage. Añára índila hañdi hañdi óibi. Yá uggúa maa baf egan uccílla dua goijjúm. Añárar dua loi zodi yá uggúa maa baf egan uccílla hañsé zodi mori giyé dé ín hañsé zodi isuwal isuwal foicce dói tákile, yá uggúa sukór faní añára fusí loi fari. Ítalla hás gorí onorá hotá buzí faijjó buli acá gorí. Romzan Córif or mazé maa báiyain hotá ín aiyé. E ze uggúa niki maa báiyain screen ot nombor dekón, nombor ibá óilde añár nombor no. Onorá zodi bái ibáre zodi modot goitté mone hoódde ói tákile, bái ibáre zodi sódka goitté mone hoódde ói tákile, Romzan Córif or maa báiyain, onoráttu zodi héndila zodi fidiya sódka hérat zodi héndila dibar táke dói tákile, e nombor gán loi kontak goríba. Onorá sissú no hoóde óde bái ibáre muúntu loiyóre, héndila gorí ze niki Muhammod Jalal bái asé, Muhammod Jalal bái asé, zendila gorí diya, héndila gorí aññí dim buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.